Саҥа дьылынан дорооболоруҥ, мин Туйаарабын уонна бүгүҥҥү эфирбар Алматыга хайдах Саҥа дьылы көрсөллөрүн туһунан кэпсиибин. Мин дьиэ кэргэним Алматыга үһүс Саҥа дьылын көрсөр, онон биһи билэбит бу үс сыл тухары туох уларыйыылар киирбиттэрин уонна олохтоохтор хайдах бу күнү бэлиэтииллэрин. Дьон үксэ Казахстаҥҥа Саҥа дьылы хайдах уратытык атаараллара буолуо дии саныыллар. Ол эрэн туох да улахан ураты суох, дьоннор ыаллар буоллаҕына бээ чугас дьоннорун кытта атаараллар. Уонна тыһылаас буолан то бу таһырдьа тахсан күлэйдииллэр, салют ыыталлар. Быйыл ол эрэн Алматы куораты олох астык баайытык киэргэппиттэрэ. Бу билигин биһи абаай адастык аттытыгар сылдьабыт. Манна бу Казахстан гостиница баар, манна еще болуоссат баар. Ол онно ярмарка тэрийбиттэр этэ. Уонна хаһан даҕаны бу сыл тухары маннык кэрэ киэргэтиини көрө иликпит. Бу киэһэ дьон-аймах дьиэ кэргэннэрин кытта бары бу болуоссаттарынан күлэйдииллэр, ото бу Алматы үрдүнэн хаамай кэрэ сир диэн сабаҕалыыбын, тоҕо диэн атын сирдэргэ атын соҕустук буолар. Манна то ас-үөл атыылаан, итии чэй, кофе, глинтвейн баар. Ону тэҥэ бу болуоссаттарга инники видеобар кэпсээппэр били хаҥкыылыыр катоктары тэрийэллэр. Манна эмиэ бу харыйа тула хаҥкылыахха сөп. Уонна дьэ бу уратыта диэн манна киэһэ аайы Казахстан биллиилээх эстрада ырыаһыттарын концерэ буолара. Көрдөххө дьоннор таах туора-маара хаама-хаама хаарскаа түһэ сылдьар курдуктар. Ол эрэн дьэ ырыа-тойук саҕаланна даҕаны олохтоохтор үҥкүүлээн, үөрэн-көтөн, ыллаһан, бэйэлэрэ буланан бу бырааһынньык эйгэтин тэрийэллэр. Бу үс сыл Алматыга, Казахстаҥҥа олорорбут тухары өйдөөн көрбүтүм, бу казахтар хайдах бэйэлэрэ Саҥа дьылы атааралларый диэн мин эмиэ билэр дьоннорбуттан ыйыталаһар этим. Оту үксэ бу Саҥа дьылга дьэ кырдьыкты бэлэмнэнии бөҕөтө, эмиэ буһа эрии Россия курдук дьон дьэ аһылык бөҕөтүн атыылаһан, аһылык астаан, ийэлэрин-аҕаларын, эбээлэрин, эһээлэрин кытта олох халыҥ ыал буолан көрсөллөрүн сөбүлүүллэр. Уонна тыйытааччылар бу итэҕэллэринэн эмиэ көрсөллөр. Дуһуох ту диэн оттон үрдээн диэн дьиҥинэн туох туһаны оннук уларыйыы уһуох кыдьык дьэ бары дьиэ кэргэн бырааһынньыга буолар манна. Биир арай ураты баар эбит. Бу Саҥа дьылы Казахстаҥҥа хайдах ааһалларын, ону бэлиэтииллэрин. Холобур, Россияны кытта уонна Саха сирин кытта тэҥнээтэххэ, манна каникуллар суохтар. Олохтоохтор иккис чыыһылаттан үлэлэригэр тахсаллар, үлэлээн саҕалыыллар. Каникул оҕолорго үөрэх эрэ өттүтүгэр баар диэххэ сөп. Онтукалара икки да нэдиэлэ буолбатах, баара оҕо биир эрэ нэдиэлэ сэттис чыыһылаттан үлэлэригэр, үөрэхтэригэр тахсан үлэлээн саҕалыыллар. Ол биир ураты баар. Өссө биирдэ бэлиэтиэхпин баҕарабын, быйыл кыдьыктыы куораты олус кэрэ уотунан-күүһүнэн киэргэппиттэрэ дьэрэкээн уот бары өттүттэн умайан сырдыыр. Бу киэһэ өссө биһи биир оҕо ааспыт баҕа санаатын кэргэммин кытта толордубут. Оҕо ааспытыттан Саҥа дьыл саҕана өйдүүргүт буолуо, төбө аастыылар телевизорга куруук Кока-Кола рекламата баар буолааччы, маннык караваннар поездтара айанныыллар этэ куорат устун олус үчүгэй музыкалаах праздник к нам приходит, веселье и радость приносит диэн. Ол ону дьиэлэ харахпытынан көрдүбүт, хомойуох иһин музыкатын истибэтэхпит. Ол да буоллар син биир санаабыт, сүргэбит көтөҕүллэн, үөрэн-көтөн, бу 2024 сыла атаардыбыт уонна хаҥа 2025 сылга үөрэн-көтөн хаҥа эрэллээх көрсөбүт уонна доҕотторум эһигитин эмиэ Саҥа дьылынан эҕэрдэ!